Instituisaun F-FDTL realiza konferénsia nasionál hodi atualiza dezenvolvimentu Forsa Defeza Timor-Leste husi inísiu to'o ohin. Konferénsia nasionál ho tema Force Capacity Assessment Report ne'ebé aprezenta husi Kapitaun Tenente Duarte Borges Loe, ofisializa abertura husi Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, iha Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili, kuarta-feira semana ne'e. Hafoin asiste direta aprezentasaun kona-ba dezenvolvimentu F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek hateten, iha instituisaun F-FDTL sempre iha mudansa no atinjimentu rekursu umanu, tanba kuaze unidade no komponentes komanda husi jerasaun foun, hodi apoiu Xefe Estadu Maiór Jenerál ba dezenvolvimentu FALINTIL nian. Mudansa sempre iha, atinjimentu rekursu umanu, ohin be sira agora ne'e, ohin iha, nia aprezenta, nia abertura ne'e, ohin agora kuaze unidade no komponente hotu jerasaun foun mak kaer hotu. Ne'ebé ohin, ne'ebá ne'e serve sai hanesan be apoiu boot ne'ebé sira bá halo, no apoiu ha'u para atu halo desizaun ba transformasaun no kaderizasaun ba transformasaun, mudansa estruturál instituisaun. Jenerál Falur afirma tan, rekursu umanu F-FDTL la menus ona, kompara ho inísiu harii Forsa Armada Timor-Leste, maibé presiza reforsa no hadi'a tan. Rekursu umanu ne'e ó labele dehan menus. Uluk ne'e ba husi zero ne'e kale. Husi zero, husi katuas sira mak mai. Agora barak-barak foin sa'e, mudansa iha signifika la'o ona barak. Uluk sei komandante lideransa uluk la'ós forma, la'ós latar belakang, la'ós akadémiku. Bazeia de'it ba sira-nia esperiénsia no prátika, ohin loron ita bazeia ba akadémiku sira. Akadémiku sira ne'ebé iha, portantu, rekursu umanu, téknikus profisionais iha. Mas é presizu reforsa, presizu hadi'a tan. Tanba ne'e, ha'u iha ne'e para atu halo mudansa, transformasaun ne'e. I tanba ne'e mak ha'u iha planu ida para atu halo iha be hanesan rekrutamentu rejime espesiál tinan oin mai. Partisipa iha konferénsia nasionál ne'e, eis-komandante FALINTIL Rogério Lobato, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, Xefe Estadu Maiór Komodoro Pedro Klamar Fuik, Xefe Inspesaun Jerál Brigadeiru Jenerál Maunana, Komandante Unidade Apoiu Servisu Metinaro, Koronél Haksolok, Komandante Komponente Navál, Kapitaun Mar Guerra Higinio das Neves, no konvidadu sira. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.